Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadis yang ke-27, istiqamah dalam berbuat taat. An Abi Amrin wa qila Abi Amrata Sufyan bin Abdillah radhiyallahu anhu qala, qultu ya Rasulullah, qul li fil Islam qawlan la as'alu anha ahadan ghairak. Qala qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Artinya, daripada Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu. Kunyah dari Sufyan itu ada yang mengatakan Abi Amrin, ada yang mengatakan Abi Amrah. Sufyan bin Abdillah radhiyallahu anhu berkata, aku pernah berkata atau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katakanlah bagiku, wahai Rasul, artinya nasihat akan daku, dalam Islam ini satu perkataan yang kukuh, sehingga aku tidak perlu lagi untuk bertanya kepada sisiapa selepas itu. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, katakanlah, wahai Sufyan, aku beriman dengan Allah. Kemudian tetaplah atas keadaan itu, istiqamah. Jadi hadis ini ada dua nasihat yang diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sufyan. Yang pertama, dum ala imanika billah. Yang pertama, nasihat Nabi, kekallah engkau atas berimannya engkau dengan Allah itu. Kekallah engkau atas beriman dengan Allah. Artinya, jaga iman, tambah iman, dan kuatkan iman sampai engkau meninggal dunia. Itu yang pertama. Kemudian Nabi kita berpesan lagi yang kedua, istiqamah engkau. Istiqamah itu bermacam-macam para ulama hadis yang mensyarahkan, menjelaskan apa yang dimaksud dengan istiqamah. Ada sebagian yang mengatakan, bi an taf'alal ma'murat wa tajtanibal munkarat atau manhiyat fi kulli ahwalik. Bahwa engkau perbuat segala yang disuruh Allah dan jauhi segala yang dilarang oleh Allah, fi kulli ahwalik, pada tiap-tiap keadaan engkau. Nah, itu yang disebut dengan istiqamah. Arti istiqamah itu ringkasnya takwa kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan. Taat kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan dan di mana pun berada. Iman kepada Allah, nah, iman itu, al-iman jar Nabi uryanun. Iman itu bertelanjang. Iman itu ada telanjang. Walibasuhu at-taqwa. Nah, pakaiannya iman itu adalah takwa. Iman itu adalah modal, sedangkan takwa itu adalah pakaiannya, keuntungannya. Orang yang beriman kepada Allah, tetapi dia kada bertakwa kepada Allah, maka itu laksana sesuatu yang bertelanjang, yang tidak ada bisa menjaga terhadapnya. Iman yang tidak diberi pakaian dengan takwa, maka iman itu akan melemah. Iman itu akan lemah. Tiap hari makin lemah, tiap hari makin lemah, tiap hari makin lemah, akhirnya mati. Iman sebelum orangnya mati. Nah, supaya iman ini selalu hidup, supaya iman ini selalu berkembang, supaya iman ini selalu berkualitas, maka mesti dibaringi dengan takwa kepada Allah. Kita menuntut ilmu itu memperkuat iman. Kita sembahyang lima waktu memperkuat iman. Nah, kita melakukan zikir memperkuat iman. Nah, sebaliknya, bila kita berbuat maksiat, itu melemahkan iman. Berbuat maksiat lagi, iman tambah lemah lagi. Maksiat lagi, iman tambah lemah lagi. Kebanyakan maksiat, akhirnya imannya hilang sebelum orangnya hilang dari dunia ini. Nah, makanya disebutkan bahwa dosa-dosa itu membawa kepada mati tidak beriman. Orang kebanyakan beisi dosa, kebanyakan beisi dosa, akhirnya imannya habis. Jadi matinya kada lagi membawa iman. Nah, jadi perintah Nabi kepada Sufyan ini, pertama engkau beriman kepada Allah, yang kedua istiqamah. Artinya apa? Takwa kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan dan di mana pun berada. Istiqamah artinya menjunjung perintah Allah, menjauhi larangan Allah dalam keadaan apa pun. Dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, dalam keadaan miskin, dalam keadaan kaya. Takwanya kepada Allah itu kada berubah. Nah, itu bagian dari istiqamah. Orang yang waktu miskin takwa kepada Allah, begitu dia kaya, dia hilang takwa kepada Allah. Nah, seperti sahabat Nabi Sa'labah. Dia takwa kepada Allah waktu miskin. Kada pernah ketinggalan majlis Rasulullah. Kada pernah ketinggalan sembahyang berjamaah lawan Rasulullah waktu dia miskin. Sudah dia kaya, dapat harta nang balimpah ruah, maka akhirnya Sa'labah ini hilang ketakwaannya. Nah, itu ngarannya takwanya itu kada istiqamah. Ada orang yang lagi sugih, lagi nyaman, takwa kepada Allah. Lagi sugih inya penyembahyang, lagi sugih inya sosial, lagi sugih inya takwa kepada Allah. Nah, begitu bangkrut, begitu miskin, akhirnya sembahyang kada lagi, umpat pemainan, umpat bejudi, umpat melakukan hal-hal nang jalan kada baik untuk mencari kaya pulang. Nah, itu ngarannya kada istiqamah. Padahal istiqamah itu adalah takwa kepada Allah dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, dalam keadaan sihat, dalam keadaan sakit, dalam keadaan miskin, dalam keadaan kaya. Takwanya kepada Allah kada berubah. Nah, itu istiqamah. Yang kedua, istiqamah itu takwa kepada Allah di mana pun berada. Baik dalam rumah, baik di luar rumah, baik di luar kampung, baik di luar negeri, di mana pun inya berada, takwanya kepada Allah itu kada berubah. Banyak orang nang dalam rumah bagus, begitu keluar rumah sudah kada bagus lagi. Banyak orang nang di kampung bagus, sudah keluar kampung kada bagus lagi. Banyak nang di luar kampung bagus, sudah keluar negeri kada bagus lagi. Nah, ini kada istiqamah ngarannya. Padahal istiqamah itu mestinya di mana pun dia berada, takwanya lawan Tuhan itu tetap ada. Baik dalam keadaan saurangan, kadada orang melihat selain Allah, inya tetap takut kepada Allah. Di tengah orang banyak pun takwa kepada Allah. Nah, itu yang diperintahkan Nabi tadi. Summastaqim, kemudian engkau istiqamahlah. Hadis yang ke-28, kelebihan sifat malu. An Abi Mas'ud Al-Badri Uqbah bin Amrin radhiyallahu ta'ala anhu qal, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Rawahul Bukhari. Daripada Abu Mas'ud Al-Badri. Al-Badri itu artinya orang nang ikut perang Badar. Sahabat-sahabat Nabi nang puluhan ribu itu, nang mana umpat perang Badar itu, mereka orang-orang yang istimewa, orang-orang yang dijamin dapat ampunan Allah, orang-orang yang dijamin masuk surga, orang-orang nang perang Badar tuh, termasuk Abu Mas'ud ini Al-Badri. Sebanyak 313 orang sahabat nang umpat perang Badar itu. Itu semua sahabat nang tinggi kedudukan di sisi Allah. Ngaran sidin Uqbah ibnu Amrin radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila engkau sudah tidak malu, bila engkau sudah tidak malu, maka buatlah apa yang engkau suka. Bila engkau sudah tidak malu, maka buatlah yang engkau suka. Ada beberapa macam yang mensyarahkan hadis ini. Sebagian ada yang mensyarahkan bahwa hadis ini adalah sebenarnya tahdid, ancaman. Bila ikam sudah kada supan lagi, gawi ja napa nang ikam handak. Nah, maksudnya kalau orang itu punya sifat malu, maka tentu dia berbuat sesuai aturan. Bila orang ada sifat malu, maksud malu nitu lain lawan penyupan, lain lawan penyupan. Nah, penyupan itu kada bagus. Itu orang pengecut, penyupan itu kurang lebih lawan penakutan. Maksudnya malu ini adalah satu budi pekerti, khuluq. Budi pekerti yab'atsu, yang mendurung, ala tarkil qabih, meninggalkan perbuatan jahat, wa fi'lil malih, dan memperbuat yang baik. Nah, itu malu nang bujur. Inya supan mun babuat kada baik. Nah, ini nang bujur-bujur malu. Amun supan babuat baik, nah itu lain malu ngarannya. Disuruh orang azan, ikam azan, supan bang. Nah, panyupan itu ngarannya, lain malu nang bagus. Bila disuruh babuat baik tuh supan, itu lain malu nang bagus. Malu nang bagus itu adalah malu nang mencegah kita berbuat kada baik. Misalnya orang ke masjidan, orang ke musallaan di kampung nih, orang ke langgaran sembahyang, inya kada supan-supan. Nah, itu kada bagus ngarannya. Jakanya inya supan, ih, orang nang ka langgaran lah. Orang mangajian saurang kada, supan saurang. Nah, ini ngarannya malu nang disuruh. Supan babuat nang kada baik. Supan meninggalkan perbuatan nang baik. Bila orang yang sudah hilang malu, nya babuat napa aja mau lagi. Buat napa, salawar handapnya kada supan ka muka rumah. Nah, Bebinian nang kada baik tuh, kada bekarudungnya kada supan di muka rumah. Itu urang kada baiman ngarannya. Karena jar Nabi, al-haya minal iman. Malu itu adalah bagian dari iman. Ya, binian rajin nang basalawar handap, jujuk di tangan kartak, buka kamban kada, baju sing, itu kada baiman itu, kada malu. Padahal dalam tubuhnya tu aurat, aurat tu artinya aib. Nya kada supan-supan nampaiakan aibnya, rambut bebukaan, nah, basalawar handap lagi. Itu ngarannya apa? Urang kada baiman, kadada supan, mustinya supan. Nah. Imam Fudail bin Iyad rahimahullah berkata, jar Imam Fudail, khamsatun min alamatis syaqa. Lima perkara ini tandanya orang yang celaka. Kan dalam rahim mama, dalam rahim ibu tuh ditulis kalau kita, nah, ditulis kita oleh malaikat, apakah kita ini celaka atau beruntung. Bila celaka artinya bakal jadi penghuni neraka, bila beruntung bakal penghuni surga. Itu ditulis dalam rahim ibu, ditulis sudah sebelum kita lahir, kita ditulis ini orang bakal celaka, matinya ke neraka. Ini orang beruntung, matinya ke surga. Nah, tanda-tandanya orang nang celaka tuh kaya apa? Tanda-tandanya orang nang dalam parut ibu, dalam rahim ibu dicatat sudah sebagai orang celaka, sebagai bakal penghuni neraka. Tandanya ada lima. Satu, al-qaswatu fil qalbi. Nang pertama, karas hati. Karas hati. Napa arti karas hati ini tuh? Arti orang karas hati itu napa? Kada mampan dinasihati lawan nasihat Quran, hadis, nasihat agama. Kada mampan. Ikam kada bagus nang kaya itu, itu dilarang Tuhan, kada bulih. Nah, maanjul, nah, maanjul. Handak ku ai, kaya apa kah? Aku jua kena mati ka neraka kada bawaan jua. Nah, maanjul dinasihati. Al-qaswatu, ada manusia nang kaya itu. Ada banar manusia nang kaya itu, dinasihati maanjul. Berarti orang ni calon sudah penghuni api neraka. Dinasihati Quran kada mampan, dinasihati hadis apalagi, dinasihati lawan perkataan wali maginnya, Quran aja kada dipakainya. Al-qaswah fil qalbi. Yang kedua, tandanya jumudul ain. Jumudul ain itu artinya beku mata. Nah, beku mata artinya orang ini kada mau menangis mengingat banyak salah lawan Tuhan. Banyak salah lawan Tuhan, baik perkataan, penglihatan, pendengaran, tingkah laku, banyak nang salah. Tapi kada maunya menangisi. Baku matanya nitu. Nah, ini tandanya jua. Nah, yang ketiga, qillatul haya. Kada pamalu orangnya tadi, kada penyupan tadi. Berbuat jahat kada supan. Itu tandanya jua, tanda bakal celaka itu. Kada supan. Nang keempat, ar-ragbatu fid dunya, kegemaran pada dunia. Nya kegemarannya itu dunia, akhiratnya kada gemar, beibadahnya kada katuju. Kegemaran itu urusan-urusan nang karamaian-karamaian dunia ini. Yang kelima, tulul amal, nah, merasa panjang hidupnya, merasa lama lagi hidupnya. Bila orang merasa lawas lagi hidup, itu bakal kada baik dah. Nah, jadi lima macam nitu amun sakalimanya ada pada diri urang nitu, komplit sudah artinya. Urangnya pangarasan kada kawa dinasihati, manangisi kasalahan kada mau, babuat jahat kada supan-supan, urusan karamaian dunia inya katuju banar. Nang kalima pulang inya marasa lagi lawas hidup di dunia ini. Bila kalimanya tu ada dalam diri urang itu, maka berarti urang ini sudah 100% tandanya celaka. Bila sabuting ada, samacam ada, nah samacam itu ada. Bila dua macam ada dalam dirinya, berarti dua macam ada tanda-tanda celaka. Hadis ke-29. Kelebihan menunaikan keparduan. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت الصلوات المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. Artinya, daripada Jabir radhiyallahu anhuma bahwasanya seorang lelaki bertanya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Seandainya, wahai Rasulullah, aku hanya sembahyang yang wajib saja dan puasa pada bulan Ramadan saja, dan aku menghalalkan yang halal," artinya aku berusaha yang halal, "dan mengharamkan yang haram," artinya menjauhi yang haram, "apakah aku dapat masuk surga?" Masuknya masuk surga nang langsung, masuk surga nang kada bahisab lagi. Inya masuk surga ya samuaan. Orang nang baiman tu walaupun sekecil apapun imannya, asal ada iman aja masuk surga. Cuma terlebih dahulu singgah di neraka, ada sekian hari, sekian bulan, sekian tahun, sekian ratus tahun, sekian ribu tahun, hanyar kena pindah ke surga. Tu asal orang baiman aja. Nah, sidin ini betakun supaya masuk surga itu nang kada basinggahan di neraka nitu nah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iya." Nah, iya jar Nabi. Maknanya engkau akan masuk surga. Jadi artinya orang ini pekerjaannya hanya dua, melaksanakan nang wajib lawan dirinya, menjauhi nang haram, itu aja. Sembahyang nang wajibnya aja, puasa nang wajibnya aja, zakat nang wajibnya aja jua. Samuaan nang diperbuatnya nang wajibnya. Biasa menggawi qabliyah kada biasa, sambahyang duha kada jua, bewitir apalagi, tahajud maginnya. Pokoknya nang digawi nang wajibnya aja. Tapi nang halal diperbuatnya, segala yang haram dijauhinya. Maka orang seperti ini masuk surga sudah. Kan tanpa singgah di neraka. Nah. Asa bujur-bujur kawa kaitu. Nang wajibnya samuaan digawi, nang haram samuaan dijauhi, pekerjaannya nang halalnya haja. Bila kawa macam itu, masuk surga dah. Walaupun kada usah banyak baca Quran, kada usah berselawat, kada usah berzikir, kada usah apa. Itu dijamin oleh Nabi masuk surga sudah. Nah, diadakan hal-hal yang sunat, diadakan hal-hal yang sunat itu, gunanya hal sunat itu pertama gunanya untuk menutupi kekurangan-kekurangan nang wajib. Nah, itu. Amun nang wajibnya aja kita kawa tapi sempurna, nang haram samuaan dijauhi, itu sudah biris, sudah ka surga dah mati, kadada singgah di neraka lagi. Tapi berhubung Allah itu Maha Tahu bahwa manusia itu akan sulit melaksanakan yang wajib dengan sempurna, Allah mengetahui bahwa manusia itu sulit meninggalkan yang haram seluruhnya, diadakan oleh Allah hal-hal yang sunat. Nah, gunanya yang sunat ini apa? Yang pertama gunanya untuk menutupi kekurangan-kekurangan yang fardu itu. Nah, sembahyang sunat itu gunanya apa? Menutupi kalau ada sembahyang fardu nang cacat, kalau ada sembahyang fardu kita nang kurang biris, itu sembahyang sunat itu nang menutupinya kena di akhirat. Misal orang ini sepanjang umur sembahyang fardunya misal ada 2-3 hari, ada 2-3 macam, 2-3 buting nang kada sembahyang fardu. Sepanjang umurnya mulai balig sampai mati, misalnya juhur ada aja tiga kali aja suah kada sembahyang, asar ada suah tiga kali jua kada sembahyang. Nah, tapi sembahyang sunatnya banyak, ini witirnya banyak, qabliyahnya banyak. Nah, itu kan yang menutupi kekurangan-kekurangannya. Nah, karena manusia itu sulit melaksanakan yang wajib itu sempurna, itu sulit. Pasti ada kekurangan-kekurangannya. Makanya Allah memerintahkan kita maadaakan gawian nang sunat-sunat itu, menutupi nang fardu nang kita kurang melaksanakannya. Nah, kemudian lagi gunanya nang sunat itu adalah meninggikan derajat kita, menambah kedekatan kita kepada Allah. Kalau nang fardu-fardu ini kita sempurna, nang fardu-fardu ini biris, nah, fungsinya nang sunat ini kada menapali nang fardu, fardunya sudah baik. Fungsinya nang sunat apa? Menambah kedekatan kita kepada Allah. Nah, menambah kedekatan kita kepada Allah. Itu fungsi nang sunat tadi. Nah, baik itu sunat-sunat nang bersangkutan dengan badan macam sembahyang, sunat nang bersangkutan dengan harta seperti sadakah sunat. Nah, semuaan itu gunanya adalah tadi. Orang nang zakat mungkin kada biris, mungkin zakatnya ada kurang hitungannya, atau penyerahan zakatnya kurang, kada pas tempatnya, maka zakatnya itu kada sempurna. Misalnya zakat, mustinya zakatnya tahun ininya sajuta nang dikeluarakannya, tapi kenapanya salah hitung, diperkirakan 900.000 aja, 100.000 dikeluarakannya, padahal sajuta mustinya. Nah, berarti zakatnya kada sempurna. Nah, menutupi itu apa? Ada kena sedekah-sedekah sunat. Nah, bersedekah lawan ini, memberi makan orang ini, membantu orang ini, itu menutupi kekurangan-kekurangan zakatnya. Nah, bila zakatnya ini sudah sempurna, bagus, inya bersedekah pulang. Nah, sedekah ini banyak-banyak pulang fungsinya untuk menghapuskan dosa-dosa, untuk memadamkan kemarahan Tuhan, untuk keselamatan di dunia dan di akhirat. Banyak pulang macam-macam guna sedekah itu. Pokoknya, fungsi pertama dari nang sunat itu menutupi kekurangan yang wajib. Jakanya kita tahu bujur nang wajib ni biris semuaan, nang haram semuaan kita kawa meninggalakan, jakanya tahu kaya itu, kada perlu sembahyang sunat, kada perlu puasa sunat, kada perlu sadakah sunat. Asal kita kawa nang wajib sempurna, nang haram sempurna dijauhi, sudah, jar Nabi, masuk surga. Naam, masuk surga tanpa dihisab lagi. Walam azid ala dzalika syai'a, dan aku kada menambah daripada itu sesuatu. Sembahyang lima, lima tu pang sehari. Puasa Ramadan, Ramadan pang puasanya. Misalnya ke surga, wahai Rasulullah. Qala Nabi, "Na'am, bisa ke surga." Nah, tapi asal bujur-bujur nang kaya itu. Nah, kemudian ke sini bab ketiga, habis sudah bicara masalah hadis-hadis, ini masuk kepada bab yang ketiga pada bicara ikhlas dan sidik. Nah, sidik artinya adalah kemurnian daripada ikhlas itu sendiri. Nah, pasal pertama pada menyatakan hakikat ikhlas dan sidik. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.